madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwi pyaw simsa shinglum mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai hkyi hpyi ya dat nngai law. Dai ni December shata 27 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata ginla ta rum 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti tsun ru la ai hpang, dai ni na nambu hpawt ni na namsi ramma lamang hte nawku hpung shiga de a hpang, yung shawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na madu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 20, daw kaji 2 kaw na 8. Dai majaw, Petru hte kaga sape gaw pru nna lup de sa wa ma ai. Shan lahkawng kagat sa wa ma yang, dai kaga sape wa gaw Petru hpe gat lai kau da nna, lup de shawng sa du wu ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, dai ni na nhtoi hta e nawku hpung hku nna, kabu gara shiga laika ka ai sara wa San Yawhan hpe shagrau sha ai shani nan mung rai nga ai. Shing rai, ndai San Yawhan hpe Chyum laika hta e shagrau da ai lam ni nga nga ai. Dai majaw, Yesu tsawra ai kasa wa, Yesu a lahpyen hta shamyet ai kasa wa, bai lam mi hku nga yang, Yesu a tsawra ai hpe hkrum ai a majaw, shi mung Yesu hpe tsawra ai wa rai nga ai. Kalang lang anhte mung tinang tsawra ai ni nga zawn, shi hpe tsawra ai ngu n-gup ga hte mung tsun ga ai. Shi hpe ra ai lam ni galaw ya ai. Rai tim, nkau mi gaw hkam sha ai lam ni, bai madun dan ai lam ni n nga ai mung nga chye ga ai. Rai tim, myit daw na matu n rai nga ai. Shing rai, San Yawhan gaw Yesu tsawra ai hpe hkam sha ai zawn, shi mung Yesu hpe bai tsawra nga ai. Yesu a moi mang lup kata kaw na mat mat ai shaloi e, kasa Petru hte rau n mu mu hkra, ba hkam let hkan tam nga ai. Anhte nang ngai mung Yesu hpe gade ram tsawra nga ga ai kun? Gade ram ap nawng nga ga ai kun? Aten jaw lu nga ga ai kun? Ngu ai lam ni hpe sumru yu let, dai hta grau hkra ap nawng shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Sara John N. Y. Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, kam maga hta madu hkum madu kam chye na ra ahkyak ai, ngu ai ga baw de seng nna kam karen ya mayu ai. Tsawra ai ramma kanau sha ni, sak prat hpe, kam maga de sha anhte nang ngai ap taw nga yang, myi nan raw sha naw rai nga taw shi na rai nga ai. Tinang a sak prat kam n kaja ai lam, maroi nni myit n gut ai lam ni a matu, hpa n dang di lu ai zawn, nang ngai hkam la taw nga dingsa, galai shai lu na mung n rai nga ga ai. Kam maga hta, tinang a atsam marai ni hpe e, myit di chyip kam da yang sha, rawt jat lam ni galaw hpang wa lu na rai nga ai. Bai, dai kam ai lam ni hta sha gaw, ya hkam sha taw nga ai lam ni n zim mat shi na gaw teng nga ai. Rai timung, yawm htum kam ai lam n nga ai wa gaw, shakut nga taw nga na sha rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai ramma ni, mani na hta grau kaja wa hkra, sak prat a majan gasat nga taw ai ni hkrai rai nga ga ai. Manghkang nkau mi byin nem mat wa sai nga yang pyi, myit dik ai lam ni hte mahtai tam taw nga ga ai re. Dai majaw, kam ai lam nga ai ni hta lam yan shagu shut nga mat timung, manu dawdan n lu ai mahkrum matup ni ngam nga taw na rai nga ai. Dai kataw hkrat sum mat ai lam ni gaw, hpang kalang ni rawt tsap dat shagu grau ja wa ai myit marai langai gaw, nang ngai hta ngam nga taw sa na mung rai nga ai. Dai hta kam na matu hkrit nga shi ai ni a sak prat hta, mi na raw rai sak prat hta nga mat wa ai lam ni hpe, myit malai ai lam ni hte myit kya ai lam ni sha hka dang taw nga na re hpe n-gun jaw shadum mayu ai. Bai tinang a makau grup yin hta tinang ram n shakut nna, awng dang taw nga ai ni hpe yu na mung hkum n-gun lu taw nga, ngu na mung ahkyak ai lam langai hpe tsun mayu ai. Jaw da tara kaja nna shawng hta du taw nga ai ni hpe yu nna, tatut tinang a sak prat hpe myit daw na mung n mai nga ai. Sak jaw ai lam, n nga ai awng dang ai lam ni gaw, na na gaw n hkam nga ai ngu na mung tsun ma ai. Champion shagu gam kaja nna awng dang wa nga ai n rai nga ai. Magam bungli langai ngai hpe ngang ngang kang kang rai galaw lu ai majaw, kahtam mayu ai hpun gade mi kaba kaba shani shagu kahtam na lit nni dum ai a majaw, tsaw ai shara hta du taw nga ma ai re hpe mung, ndai shara gaw n mai malap kau nga ga ai re. Kalang lang, yup taw nga mayu timung, myit hpe shada da let e, bungli hpe matut galaw kau dat ai, dip n-gun ni a majaw, hprawng le mat mayu timung, jahtum du hkra hkam sharang kau dat ai, n kam rawt timung, galaw shangut ra ai lam ni hpe shangut dat na matu atsam dat ai lam ni, ndai zawn myit n lawm let e galaw dat ai magam lam ni sha, tinang hpe kam kaja ai ni yawng hta shawng de lahkam lu wa lu na lam ni rai nga ai hpe, myit masin hta bang da let e shakut sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Anhte a sak prat hpe mi na raw re sak prat hta nga taw ai lam ni hpe e myit machyi wa ai aten, tatut na sak prat hpe e lani mi pyi n hkam sharang lu sai aten, ndai zawn re ai aten ladaw ni hpe nang ngai yawng hkrum katut hkam sha yu ga na ni hkrai rai nga na re. Dai hta tinang a sak prat hpe hkrat sum lam jahtum htap de n gam du ai myit n gut ai lam ni gaw, galai shai dat mayu ai wan nshat hku byin wa nga chye ai. Ya aten hta laga wa ni hte shingdaw yang, tinang gaw sum taw nga chye ai. Rai timung, sai salat ni hte rang let e jahtum du hkra hkawm sa na, tinang wa gade daram aten du hkra dang manga lu na hpe la yu na mung ra nga ga ai re. Tinang gaw byin htum, lawan htum, gam kaja dik htum byin na n loi nga ai, rai timung, shakut dik htum langai n byin wa na lam hpa n nga nga ai. Laga wa ni, atsam yawm myit daw nga ai ten, lagat chyang taw nga sai tinang a lagaw lahkam ni gaw, yawng hpe shingle kau lu mat na re hpe e myit hta bang da let e shakut sa wa ga. Dai majaw, tsawra ai ramma ni, anhte a mungkan ga hta e tinang hta gam grai kaja ai ni law law rai nga ai jaw nga ai, rai timung, dai masha ni hpe yu nna, tinang a sak prat hpe myit hkum daw taw nga, ya tatut pu ba taw nga ai jaw na re, rai timung, shawng de matut hkawm sa n lu yang, ndai hta htam lahkawng grau pu ba na re, ngu ai dan leng ai lam, ndai wan nshat ni gaw, sak prat hkawm sa ai nkau ni hta sha nga chye nga ai re. Nbung laru ni hpe hkam jan wa let, ndai shara de du hkra pyen sa wa lu ai tinang a singkaw ni hpe, nang hkum yu kaji kau, sak prat hta gam kaja nga ai ni law yang law na, rai timung, shani shagu n hprai ai sha rawt jat lu ai ni gaw, naw hti dang lu shi nga ai re. Dai majaw, gara hku wa mi, hpang wa hpang wa, hpang jahtum na aten du hkra n shawm ai atsam ni hte myit n daw ai sha shakut lu ai wa chyu sha, awng dang ai lam gring nga lu nga ai, ngu na shadum n-gun jaw dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Hkristan makam masham hpung ni a Christmas chyeju shakawn lamang hta, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo tsun lai wa ai Christmas mungga, tsawra ai hpunau ni, Christmas mungga tsun ya rit nga nna lajin nga ai majaw, shaning shagu tsun nga ai, galoi mung a tsun nga ra ai mungga hpe sha tsun nga re. Dai gaw, matsaw lahta tang e, Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung, shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga u ga law, ngu ai mungga rai nga ai. Christmas aten du shagu, tsawra ai lam, simsa lam, kabu gara lam ngu ai ga si ni hpe shara shagu na lu nga ga ai. Ndai ga si ni gaw, n-gup n-ten ntsa, tsun shaga kau ai ga si ni san san sha n byin mat u ga, dai tsawra ai lam, simsa lam, kabu gara lam ni hpe anhte hkum shagu a masin salum hta hkam sha lu mu ga, ngu nna shawng nnan kyu hpyi ya dat nngai. 2024 ning ngu ai shaning hpe shakram dat nna, 2025 ning ngu ai shaning hpe myit mada lam ni law law hte shang wa lu na matu, Wa Sara Byin Francis hta shaning nnan mungga hpe gam garan ya mayu nngai. 2025 ning January shata praw 1 ya shani ang ai, 58 lang ngu na simsa lam mungkan masat nhtoi kaba a matu ndau shapraw ai Wa Sara Byin Francis hta shaning nnan mungga re. Wa Sara Byin a mungga hpe anhte shut ai mara ni hpe raw dat hkyam sa jaw ya rit, anhte hpe simsa lam jaw ya rit, ngu ai ga baw shatut da nga ai. Catholic nawku hpung hku nna, 2025 ning hpe Jubili shaning masat galaw na rai nga ai. Lai wa sai shaning 2000 ning hta mung, Jubili poi kaba hpe galaw lai wa saga ai. Ndai 2025 ning Jubili gaw, Tsaban 21 a matu shawng nnan na Jubili mung rai nga ai. Jubili ngu ai gaw, moi lai wa sai shaning law law kaw nna, Karai Kasang a amyu masha ni rai nga ai Israel masha ni kaw nna galaw hpang wa ai re. Jubili ngu nna ndau shana dat ai hte rau, mara raw hkyam sa dat ya ai, lawt lu ai lam ngu nna chye na ma ai. Jubili ngu nna ndau dat yang, Karai Kasang a rap ra tara hpe bai gaw gap la ai lam re, ngu ai hpe yawng chye na ma ai. Grau nna matsan mayan masha ni hte adip arip di hkrum ai masha ni a matu lawt lu lam hpe ndau shana ya ai lam rai nga ai. Jubili poi hpe galaw ai shaloi, kadai shinggyim masha mung adip arip roi sha hkrum na matu shangai wa ai n rai nga ai ngu ai lam hpe myit dum shangun ai. Anhte yawng gaw langai sha rai nga ai, Madu Karai Kasang a kashu kasha ni re. Anhte ni yawng hpunau ni rai nga ga ai ngu ai lam hpe myit dum shangun ai. Jubili shaning hpe lachyum rawng ai hku galaw lu na matu gaw, mara raw hkyam sa jaw hkat ai lam, myit mada lam ni, bai mu mada wa shangun ai lam ni nga wa hkra, anhte galaw shut kau sai lam ni hpe raw dat hkyam sa jaw ya rit, ngu nna tsun ra na rai ga ai. Mungkan ga hpe hkra machyi hkra galaw kau sai lam ni, makau grup yin shingra masa hten za hkra galaw shut kau sai lam ni, manu dan ai nhprang sut rai ni hpe majan a matu asung jashawn kau ai lam ni, tinang a buga hpe kau da nna hpyen yen hkawm nga ra ai bu htawt hkawm masha ni hpe n gawn n sawn di kau lai wa ai lam ni, ndai shut lai kau sai lam ni a matu raw dat hkyam sa jaw ya rit, ngu nna hpyi nem nna ra ga ai. Mungkan ga hkrap madai nsen hpe madat nna, gram la ra ai lam ni hpe gram lai ga, nga nna Wa Sara Byin Francis shadum n-gun jaw da nga ai. Ndai zawn gram lai lam galaw ra ai ngu ai hta, masha langai hpra gram lai lam ngu ai hta, grau nna, anhte galoi mung galaw nga ai, galaw ai ladat masa ni hte, uhpung uhpawng gaw gap da ai hkrang masa lam ni hpe madaw, gram lai lam galaw ga, nga nna Wa Sara Byin lajin nga ai. Shaloi she ngang grin ai galai shai lam ni byin pru wa lu na rai nga ai. Mungdan ni langai hte langai lapran, kanawn mazum mahkri shawn lam hte sai nna mung, myit dum ra ai lam hpan lahkawng hpe Wa Sara Byin madi madun da nga ai. Nambat langai ngu na lam gaw, mungkan ga nhprang sut rai ni gaw, ahkaw ahkang lu ai masha lachyawk ni a matu chyu sha n rai, mungkan ga na masha yawng a matu re. Anhte a ngamu ngamai lam ni yawng gaw, Karai Kasang jaw ya ai shaman chyeju ni re ngu ai lam hpe myit dum ra ai. Shaloi she, dai shaman chyeju ni hpe masha law law hte gam garan jai lang chye na rai ga ai. Nambat lahkawng ngu na lam gaw, mungdan langai hte langai lapran kap nga ai, wa ra ai hka ni hte seng ai lam rai nga ai. Wa ra ai hka ngu ai gaw, sasu ai mungdan ni hku nna matsan ai mungdan ni hpe ka-up dang sha ai lam rai nga ai. Tinang a gatlawk ni grau maden wa hkra, matsan ai mungdan ni hkan na nhprang sut rai ni hte matsan masha ni hpe akyu jashawn lam galaw nga ai lam rai nga ai. Ndai zawn re mabyin kaw na lawt lu hkra galaw lu na matu gaw, anhte yawng gaw Karai Kasang a tsawra ai kasha ni rai ga ai. Shada da shamyet shanat hkat nna she asak hkrung nga pra lu ga ai. Masha hkum shagu hta gun la ra na lit ni lu ga ai, ngu ai lam ni hpe yin la yang sha lawt lu na rai ga ai. Tatut hkan galaw ra na lam hpan masum hpe mung, Wa Sara Byin kaw nna hpyi lajin da nga ai. Nambat langai, 2000 ning Jubili shaning hta, dai shaloi na Wa Sara Byin Yawhan Pawlu lahkawng tsun lajin lai wa sai hte maren, mungkan mungdan law law hpe hkrit hpa lam shabyin ya nga ai, mungdan langai hte langai lapran, wa hkat ra ai hka ni hpe kau chyen mi rai rai, yawng rai rai, shaprai kau ya ga. Grau nna matsan dik ai majaw, hka wa na n byin mai ai matsan ai mungdan ni hpe hka shaprai kau ya ga. Nambat lahkawng ngu na lam gaw, shinggyim asak hpe manu shadan nga ga. Masha langai shangai wa ai ten kaw na, aten du nna bai si wa ai aten du hkra, sari sadang hte asak hkrung nga pra lu hkra, jawm karum pawn ba la ga. Kadai langai a shawng lam kam maga hpe mung, hkum pat shingdang kau ya ai, jahten kau ya ai lam ni n galaw hkrup u ga. Grau nna, asak ram ai ramma langai gaw, shawng lam ngu ai n mu mada mat yang, myit mada lam hte sak matut hkrung na matu n byin mai sai. Dai rai majaw, si ari dam jaw ai lam hpe dawm kau ya rit. Si ari dam jaw ai lam gaw, shinggyim asak a manu hpe shagrit kau ya ai lam shabyin ai sha n-ga, masha langai a hkyam sa jaw ya hkrum lu na ngu ai ahkaw ahkang hte, tinang a prat hpe bai kram lai na ahkaw ahkang ngu ai ni hpe du hkra, hkum pat jahten kau ya ai lam rai nga ai. Nambat masum ngu na lam gaw, Wa Sara Byin Pawlu 6 hte Wa Sara Byin Benedik 16 ni kaw nna, hpyi lajin lam galaw lai wa yu sai hte maren, sanat laknak ni a matu ja gumhpraw law law jai lang kau na malai, shinggyim bawng ring lam galaw ai hta madaw, ja gumhpraw ni hpe grau jai lang ga. Matsan ai mungdan ni hkan kawsi hpang gara hkrum ai lam ni hpe shayawm lu na lam hta ja gumhpraw grau jai lang ga. Hpaji lam hte makau grup yin shingra tara masa ni hpe htinghkang ai magam bungli ni hta jai lang na matu, mungdan shagu, shaning shagu, jaw bang na masat da ya ai ja gumhpraw hpe tup hkrak bang nna, jai lang lam galaw na matu lajin mayu ai. Ndai lam hpan masum hpe hkap la hkan sa ai ni gaw, ngang grin ai simsa lam hpe lu la shajang na rai ma ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 85 kaji 10 hta, chyeju hte sadi sahka gaw hkrum nga masai, dinghpring ai hte ngwipyaw ai gaw shada da pup nga ma ai. Ndai jat chyum mungga tsun ai hte maren, ngwipyaw lam hpe anhte lu la na ga ai. Matut nna Wa Sara Byin tsun ai hta, anhte a masin sanum hta na tinang myit shadang ai, n ju n dawng lam, myit hkrit myit tsang ai ngu ai laknak ni hpe tawn kau nna, shawang myit kaba ai, raw dat hkyam sa jaw ya ai, myit mada ai ngu ai lam ni hpe madaw, sumli dagraw da nga ga. Wa Sara Byin a akyu hpyi ga hte sha ginchyum dat mayu nngai. Wa Garai e, masha ni a mara hpe anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara ni hpe mung raw kau ya rit. Tinang a masin salum kata na laknak ni hpe jahkrat kau ai ni, masha ni a hka ni hpe myit mada lam hte raw shaprai kau ya ai ni, hkrit tsang myit n nga ai sha, tinang a mara ni hpe yin la na lit n li ai ni, matsan masha ni a hkrap madai ai nsen ni hpe n na lu hkra na pat da ai lam n galaw ai ni, ndai masha ni yawng hpe Madu Yesu chyu sha jaw ya lu ai simsa lam hpe jaw ya rit. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni a yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shi Minzai Lum Naw shangwi shapyaw da ai, Christmas ten bai du sai, ngu ai yungwi mahkawn hte shiga madat nga ai nu wa ni yawng hpe shangwi shapyaw na ga ai law. Mai Jayang Jau Ginwang, Mai Jayang Muklung, Dawk 6 hta shanu nga ai, Jan Treza Maran Seng Pan gaw shawng nnan hpa madu Karai hpe chyeju dum ai. Ngai kaji ai ten, Mangji Jau Ginwang, Mangji mare hta tsang shi lung nga ai ten, machyi kaba hkrum ai shaloi, Mama Ji Tawng sa du akyu hpyi ya ai majaw, mai sai mat ai. Mama gaw Jinghpaw mungdaw de bai htawt nawt sip mat ai majaw, hpa shiga mung n na mat ai. Dai shani kaw nna chyeju madu mama hte matut mahkai n lu mat ai rai tim, mama ngwipyaw hkamuja simsa ai shaman chyeju galoi mung hkam la lu u ga, ngu ngai chyeju dum let akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Ningsing Jau Asai lana shara ninghtawn, Hpalan mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai, dai ni ten du hkra, sak hkrung hkawm sa lu ai hpa madu hpe chyeju shakawn ai, ari magam gun ni yawng hpe mung Karai Kasang bawsi makawp maga ya u ga, ngai hpe Karai a mungga hte lam madun sharin ya sai sara Bawk Naw, Manmaw na sara Hkum San, Mama Rai Tsun ni yawng a ntsa, Madu Karai Kasang lam shagu hta bawsing makawp maga ya u ga. Bai Madu hta yup pyaw ma wa sai, Joseph Labang Tang, Maran Tu, Cecilia Nbrang Lu, Pawlu Maran Shaloi, Hau Jung Kai, Hpung Sau La, Mawni ni a wenyi ni hte, shawng lam hta asak jaw ap nawng lai mat wa sai, Myu Tsaw She Shagan ni a wenyi ni mung, ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa nga lu ga matu, laksan myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk Jau ginwang Koi Kahtawng Zairu Yang kaw shanu nga nna ya, sumsan kaw du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, Tanghprai Jau ginwang Njip kaw nga nna ya, Myitkyina kaw du taw nga ai hku hkau ai manang wa Stephan Lahpai Lawt Tang, shi du nga ai shara kaw ngwipyaw hkam kaja ai hte galaw sa ra ai magam bungli ni galaw awng dang lu u ga. Shi a myi man yaw shatai lam ni mung Karai Kasang shaman ya u ga matu laksan kyu hpyi karum dat ai mahkawn kumhpa. Hprawng Kadung jau aseng, Dingkung kaw nga nna ya Dingsing jau aseng lana shara ninghtawn, nna zup ja kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya, Loi Je Htang Ya Mama Jawng kaw nga ai Mama Kaba Maria Jangma Hkawn San, asak 60 ning hpring sai re majaw, Karai Kasang wa shi hpe galoi mung chyeju jaw ya u ga. Hkam kaja ai hte Karai Kasang a magam bungli lam ni hta ngwipyaw simsa ai de galaw kumhpa ap nawng lu ga matu, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau ginwang, Shadau mare Lawk Ngai kaw shanu nga nna ya, Miwa mung Lungchawn Jau ginwang, Pusa myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta anhte Myanmar mungdan a n ngwi n pyaw ai a majaw, majan byin myit n hkrum n ra rai taw nga ai rai tim, lani mi na nhtoi hta Wa Karai Kasang bawsing makawp maga ya ai a marang e, mungdan mung alwan sha ngwipyaw simsa wa u ga matu, kyu hpyi ya ai mahkawn kumhpa gaw, Christmas ten bai du sai ngu ai Christmas yungwi mahkawn hte shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Christmas ten mung bai du sai, simsa la ai ten nan rai, Yesu shangai ai December bai du sai. Ushat wakang nga lawng hta, matsan mayan rai shangai sai, anhte matu shi du sa. Hallelujah. Merry Christmas, Shalom. Happy Christmas, Shalom. Yawng yawng Karai hpe awlaw. Merry Christmas, Shalom. Happy Christmas, Shalom. Ningshung Christmas December. Christmas ten mung bai du sai, simsa la ai ten nan rai, Yesu shangai ai December bai du sai. Ushat wakang nga lawng hta, matsan mayan rai shangai sai, anhte matu shi du sa. Hallelujah. Merry Christmas, Shalom. Happy Christmas. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsing makawp maga ya nga u ga law.